Yayi madzulo abwino konse kumene muli tipatsanepo pano ma update awiri ammango amene ndithu pakatili pano anthu ayamba kale kunyamuka ulendo uja wa ku Pakistan Islamabad kumene kujako ndithu kumene akakambirane za deal pakati pa nkhondo imeneyi kuti ikuyenda bwanji kodi koma zikatheka. So nkhani yoyamba ndikuti kumene kuli kupita ndani ya makamaka kumene kupita no vice president, yes, vice president wa dziko la USA America amene ali JD Vance. JD Vance amene meaning kwena kuti issue amene sikuti ndi ya chibwanabwana ya ngati kupita vice president ku dziko la Pakistan kukambirana mwe kujako nkhani za kuthetsa nkhondo ndekuti nkhani ndikuti siya chibwana. So anyway nayenso popita wanyamuka pamene amanyamuka ndithu analiso ndi mawu oyankhula kuti iyeyo ali ndi chiyembekezo kuti mwina azitha kutheka ndithu kutheka kumeneko. Yeah, I think it's going to be positive. We'll of course see, as the President of the United States said, if the Iranians are willing to negotiate in good faith, we're certainly willing to extend the open hand. If they're going to try to play us, then they're going to find that the negotiating team is not that receptive. So we're going to try to have a positive negotiation. The President has gave us some pretty clear guidelines, and we're going to see. So nkhani ndi imeneyo. So nkhani ya number 2 kodi kumbali naye kupite ndani komanso by the way tisadapite kumbali naye komano kupitaso still kupitaso Steve Witkoff amene ali envoy wa ku Asia makamaka wa Trump mthumi amene amayituma Steve Witkoff komanso Jared Kushner bongozi wawo wa Donald J. Trump akhalanso nawo limodzi kupita kumene ku Islamabad kumene ku Pakistan kuti akakambirane kweneko. So kumbali ya Iran kodi kumene kuti kupita ndani kumene kuti kupita amene emwe uja foreign minister Abbas Araghchi komanso kupitanso kumonjezeranso kupitanso kumene ku for the first time kupita Muhammad Galiba amene ndithu ali speaker wa nyumba ya malamulo ku dziko lija la Iran. So akafika kumeneku still so system ya negotiations kakambidwe kake ndikunena kuti akuti ndithu Pakistan izakhala pakati and kuchipinda chawo wakhalanso ndithu ina America ya JD Vance ndi Steve Witkoff komanso Jared Kushner mbali naye komanso chipinda chawo wakhalanso ndithu Muhammad Galiba komanso mkulu ameneyo Abbas Araghchi, meaning kwena kuti ukuso ukakhalanso ndithu ma indirect talks. So wakhaso kumana ngale face to face hayi akuti wakhaso ndithu indirect talks. I don't know kuti why zimene zindithu zikuchitika ali ndi zifukwa zawo mwina akoba kuti mwina wake atafika pogera mwina mashari kuti aphanga mukunama. So anyway koma suru zoti makamaka zifukwa zawo zinjani. So issue imene ndi imene ikhalire ku dziko limeneli la Pakistan. So onse ndithu anyamuka kale ndithu ayamba kale kufika especially amene ali pafupi makamaka Iran ndi border ndi Pakistan. So I mean anyamuka kale amene afika kale pamene enawo ndithu ali mmalire pakadali pano amene ali a JD Vance komanso ndi azinzawo koma ena tikapanganalyze bwinobwino zomakhalabe kuti mwina make little bit toma mvabe koma mene kodi muri dili imene itheka koma muri tiphulako zinthu anyway why pali a Trump now okay pajali ndi mapoints awo kona 15 aja pamene Iran ili ndi mapoints yake kona 10. So ena mapoints amene akulu amene even Iran ikunena kuti pankhani ukhozera ndi uranium. I mean you don't talk about that. Simukuyenera kuyankhula nkhani imene ndithu ndi no goes on. Simungakambe nkhani ya za nuclear chana alisali ndi ufulu ifeso tolo ndi ufulu. You understand. So pamene Americans I mean Trump watsimikiza kuti Iran singakhale na nuclear weapon. Okay, za nuclear so Iran imavomera koma zomati tiyose uranium
imeneyo issue imene ndi imene makhasi pano ndi vuto. Okay, muyiso bwanji uranium yo ndi ndi chinthu chimene surumangopangira bomba lokha. It's like mpeni odulira ndiwo, mpeni obayira munthu ndi omudziru okonza mpeni akamakonza samakonza mpeni kuti mpeni uwu ndi obayira anthu, mpeni uwu ndi odulira ndiwo ndi nyama. No, mpeni umakhala mpeni. It's you ndiwe ndamene umachuza kuti mpeni uwu tsopano ndizidulira ndiwo sadya nkhwani nyama kapena akoyayi amene ndithu ndigwisa ntchito pofuna kupha vanthu. So ukagwisa ntchito pofuna kupha vanthu, that's a big mistake. That's a huge mistake. Okay, so uranium amagwisa ntchito, even magetsi uranium amagwisa ntchito zambiri. So Americans akuti apapa ndithu. Okay, so anyway, tikaona kuti zikatha bwanji kumeneko. Komanso issue ina imene ndiyokhuza ndi Lebanon. Komano kuti nkhondo kumeneko itheletu zibwanayi. Komano pali this issue ya nyuwan tsopano, this Iran yarusa issue ya nyuwan kwanena kuti aphanga ifero aba sitikambirana kaye pokhapokha zinthu ziwiri zimasolidwe. Choyambirira zimene zimasolidwe, choyambirira ndi ku Lebanon ko kwamene nkhondo ime ndithu pamene that is simple chifoti Netanyahu pali pano ngakhale amakana America so imakana kuti Lebanon sili included, sili mugulu loti chani nkhondo ite, komano apano pa ayimitsa kaye nkhondo ku Lebanon kumeneko. Koma issue ina ndiyokhuzana ndi ndalama, chuma. Okay, Iran ili ndi ma-assets. Ma-assets awo ngati adziko, right? Kumayiko ena, especially ku America, kakuti ali ndi ma-assets. Okay, ali ndi zinthu zawo, ma-business pamene boma limapanga transition, limasinthana. Okay, pachamukuzoza kuti after shaha kumpala mutsapo kunalo boma ili. Ma-Americans anapanga freeze, anaumitsa kutseka ma-akaunti onse a Iran amene ali kunja. So Iran nayonso ndi ndalama ndithu kunja ku America kakuti koma ndalama zimene zindithu ma-assets amenewa. Okay, pali zina ndi zinthu kutengoza aliso ndi zinthu kutengoza ngati marento ngati tungoza ngati manyumba arenti chimwereza kazi chani ka swimming pool, you understand, somewhere like anthu amatoka ni ma-business ngati amene ngati dziko mina ku America kuja. So Iran ili ndi zinthu so ma-assets. Iran ili ndi ma-assets mina okwana akupanga estimate akuganiza kuti akumambire pa 100 kukafika pa 120 billion US dollars. Zimenezo ma-Americans anapanga freeze. So zakazo sezi, right? Azipanga freeze. Number 2, Iran ndithu ili ma-sanctions anayipasa zibalo. So zibalo zimene zapangisa kuti ma-assets amene wapangidwa freeze. So Iran ina kuti tofuna one ma-sanctions muchosa. Okay, ma-sanctions ya America ili ina kuti sivuto. Kumano pankhani kuza ndi zinthu ziwirizi. 100 billion kwafika to 120 billion yawo imene muibanga unfreeze. Okay, muimasule choyambira chimenecho. Number 2, nkhondo ya ku Lebanon itheletu. Okay, pakhale ceasefire imikana. So zimenezo zimene wanena ndithu Muhammad Gariba. And tiwona kuti kutsogolo kuno chingachitika njani. Osadandawa ife tikupatsirani zonse zimene akhale akukambirana ku dziko la Pakistan. Chifukwa kumeneko ndi kumene ndithu kupange shape tsogolo la nkhondo ku Middle East. Komanso remember kuti ceasefire ndi ya 2 weeks. Ndoti pa 22 April mwezi omwe uno ndikuti definitely ceasefire kutha, then anytime boom. Okay,
nkhani yomaliza imene tingapatsane pano yomaliza yeniyeni, pali mayiko okwana 70 mayiko okwana 70 osanabwera pamodzi. Mayiko okwana 70 anabwera pamodzi onse ndikudzudzula Israel. Netanyahu kunena kuti akuluakulu titengepo action. Ladies and gentlemen, excellencies, I have the honor to read the following joint statement on the safety and security of peacekeepers on behalf of Algeria, Armenia, Australia, Austria, Bahrain, Bangladesh, Belgium, Brazil. Voice too much. Pankhani yanji, pankhani yopha asilikali osungitsa bata a UN peacekeepers. Israeli simasamala. Israeli imonongateli pamwamba pa lamulo. Ndiyeno ikupha even ma peacekeepers. And osapepesa kumukhala. Anthu a UN aja amatumizidwa mdziko kwenikweni, right, kuti tione kuti amen akakhala kuma civilians kuja, okay, basi kuyamba kuteteza kuti ma civilians nkhondo isapange nawo affect. Kama zimapeza zolume kujako kopezeka Netanyahu amene akuwapha anthu a peacekeeping aja ogwira ntchito ya peacekeeping aja. So mayiko akwiya plus ma criticism kudzudzulidwa ndi mayiko ambiri ayamba kudzudzula kuti Israeli chifukwa cha zochita zawo. Anyway, tinawuzana kuti Sunday pakhala ndithu nkhani ku court ya Netanyahu chifukwa cha corruption charges, milandu yachinyengo katangale, okay. Koma Netanyahu apempha kuti bwanji mupangike delay pang'ono, muchedwetse kaye. Anyway, tiona kuti zotsatira zake zikhala zotani. So guys, thank you so much. Pepani kwambiri kuchifukwa chaka busy komabe at least wasadandaula from tomorrow tilipo ndithu. Guys, thank you so much. Malawian Cameras.